Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Фӕлтӕрӕнтӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны спортивон фӕзуаты арӕзтад. Алӕвӕрд фӕцымыдисондӕр ис, нӕ телеуынынады дарддӕр дӕр ӕвдыст цӕудзысты хиирхӕфсӕн программӕтӕ. Стыр парчы хӕрзарӕзт дыккӕгӕм скъола ауагъта экологион акци. Уӕрӕсейы Федерацийӕ Хуссар Ирыстонмӕ уӕййаг товартӕ ласыны режимы фӕдыл сразыдзинады закъоны протокол сратификаци кӕныныл йӕ къух бафыста Владимир Путин. Ӕнӕпошлинӕ кӕрӕдзийӕн товартӕ уӕй кӕныны фарстыты фӕдыл разыдзинад фыццаг бафыст ӕрцыд 2012 азы дыккӕгӕм марты. Протоколтӕм ацаз ӕхсӕзӕм мӕйы горӕт Цхинвалы Уӕрӕсейы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Документы дзырдӕвзагӕ Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕртаг, тӕнгъӕд ӕртаг, автомобитум ласт цӕуы ӕнӕрӕстӕгмӕ таможнӕй декларацийӕ Уӕрӕсейы Федерацийы закондӕттынады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы товартӕ нӕй гӕнӕн рӕстӕгмӕ таможнӕй декларацимӕ бадӕттын. Уагӕвӕрд нӕ хауы ӕрдзон газмӕ. Цхинвалы уӕнгтыл цы бырондоны бактӕ ӕвӕрд ӕрцыд, уыдонӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн сты цъӕл. Цӕрджыты хсӕн разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй кӕсынц горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ. Бирӕтӕ бакты ныккалынц сӕ арӕзтадон бырон дӕр. Горӕты администраци архайы, цӕмӕй горӕт Цхинвал уа сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд. Ӕрӕджы хӕрзарӕзтады комбинат горӕты уынгты сӕвӕрдта ног брондӕттӕ, фӕлӕ арӕх фенӕн вӕййы ахӕм ныв, бронкалӕн бактӕн сӕ сӕртӕ ӕрбайсӕфынц кӕнӕ та вӕййынц цъӕл. Алюминийӕй конд бактӕ калӕн ис ӕрмӕстдӕр цардуагон бырон, фӕлӕ цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ бакты ныккалынц арӕзтадон бырон дӕр, уый фӕстиуӕгӕн бактӕ нӕ бауромынц ӕмӕ асӕттынц. Кӕдӕм хъуамӕ хаст цӕуа арӕзтадон брон? Бирӕ цӕрджытӕ сӕхимӕ ахӕм фарст нӕ фӕдӕттынц ӕмӕ арӕзтадон бырӕттӕ фӕкалынц хуымӕтӕг брондӕтты. Кӕд уыдон ахӕм бронӕн не сты, уӕддӕр. Ахӕм ныв фенӕн ис горӕты алы районы дӕр. Арӕзтадон бронӕй афтӕ йедзаг вӕййынц ӕмӕ дзы цардуагон бронӕн бынат нал вӕййы. Бирӕ хатт ма вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ сыл арт бафтауынц. Уый та ӕндавы куыд адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл, афтӕ уӕлдӕфыл дӕр ӕмӕ брондӕттӕ дӕр басудзынц. Комбинатом благоустройства города Цхинвал были установлены новые современные мусорные баки. Эти мусорные баки предусмотрены для бытового мусора. Просьба ко всем жителям нашего города не выбрасывать строительный мусор в эти баки. Горӕты администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕйраг специалист Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм брондӕттӕ ӕвӕстиатӕй цалцӕг ӕрцӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр цӕрджыты рдыгӕй ахӕм уӕлӕнгай ахаст раст нӕу ӕмӕ алы брон та бакты ӕппарын гӕнӕн нӕй. Базарты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй архайӕн уыдзӕн Цхинвалы комплексон спортивон скъолайы фӕстӕ цы спортивон фӕзуат арӕзт цӕуы. Фӕнд ма кӕнынц сывӕллӕттӕн дзы хъазӕн фӕзуат саразын дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Спортивон скъолай фӕстӕ цы фӕзуат арӕзт цӕуы, уым куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕци. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц спортивон инвентар ласынмӕ, сӕвӕрдзысты сӕ ӕмӕ дзы уыдзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон фӕзуат. Фӕзуаты ма уыдзӕн баскетбол, теннис ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн дӕр. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, кусы дзы арӕзтадон фирмӕ Аметист. Оборудование мидӕг ис йӕхуыдтӕг поле, футбольный полейӕн, бесшовный покрытие уыдженис теннисный кортӕн ма баскетбольный кортӕн, ноджы шауенч сеткӕтӕ, голтӕ, теннисный сеткӕтӕ, шауеджы 3D забор по периметру кӕсы шаудженис полетӕ, уыджы стол кӕсы поле дӕр, дих шауеджы ноджы освещение ол кӕсы полейӕн, Уыджени хицӕнӕй освещение, хис индивидуальный освещение та уыдженис. Проект бацӕттӕ кодта спортивон скъолайы къухдариуӕгад, финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта республикӕйы къухдариуӕгад. Фӕзуат арӕзт кӕм цӕуы, уыцы бынат бирӕ рӕстӕг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, фӕцис къутӕртӕ ӕмӕ быроны бын. Цӕрджытӕ дӕр ахъаззаг бацархайдтой, цӕмӕй бырондон фестадаид. Ӕмбӕлон ранмӕ хӕссыны бӕсты сӕ калдтой уыцы бынаты. Ацы апрелы мӕйы дзы аластой 102 машинӕ фылдӕр бырон. Объекты куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Бакодтой дзы рухсытӕ, сӕвӕрдтой дзы видеокамерӕтӕ. Райдыдтам уже чистовой куыстытӕ, сыгъдӕг куыстытӕ. Цӕмӕй конд краскӕйы куыстытӕ, къонтытӕ ӕмӕ оборудованиемӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй сӕ уже райдайӕм установкӕ кӕнын. Куыд цӕвӕг, куыд цӕуй, куыд по мере поступления ордӕм куыд цӕуй, афтӕ уже вӕрын райдӕуджыстӕм, ӕддӕмӕ рохизджыстӕм уже чистовой куыстытӕ. Ног фӕзуат арӕзт цӕуы ӕрмӕст спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма спорты архайын ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Фӕзуаты спортивон бынӕттӕ иууылдӕр баиу кӕндзысты электроэнергийы сӕрмагонд системӕмӕ. Чысыл бынат рахицӕн ӕрцӕудзӕн машинӕтӕ уромынӕн. Сӕ зӕрды ма дзы ис сывӕллӕттӕн дӕр хъазӕн фӕзуат саразын ӕмӕ бӕлӕстӕ ныссадзын. Четкоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы аз нысангонд цӕуы дыккӕгӕм скъолайы 85 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд экологион акци. Ахуырдзаутӕ ныссагътой бӕлӕсты талатӕ. Акцийы фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Дыккӕгӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ хайад райстой скъолайы 85 азы юбилейы цытӕн экологион акцийы. Уый нысанӕн ахуыргӕнинӕгтӕ стыр цинӕнкъарӕнтимӕ сӕ къухтӕм райстой белтӕ ӕмӕ Хуыбылты Валерийы номыл барджыны сцагътой 85 бӕрз бӕласы талайы. Мы приняли участие сажать деревья от второй школы. Нам это очень понравилось. Наша учительница выбрала четверых человек. И мы сегодня пришли сюда. Нам тут понравилось. Когда эти деревья вырастут, они будут очень красивые и большие. И мы будем знать, что это посадила вторая школа. Вся школа пришла почти, и мы начали сажать деревья. Всем очень понравилось. И когда пройдет время, эти деревья, березы вырастут и будут очень красивыми. Акцийы фӕлгӕтты барджы алфӕмблай бӕлӕстӕ талатӕ ныссагътой дыккӕгӕм скъолайы раздӕры рауагъдонтӕ дӕр. Скъолайы директор Ольга Михайлиди куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ацы скъолайы расидтысты биологон хъуыддӕгтӕ аразыны азӕй. Ӕмӕ ацы акци фыццаг нӕу, скъоладзаутӕ фӕархайынц ног талатӕ ныссадзыныл. Благодаря духовно-нравственной программе, которую мы проект написали в Министерство образования, и нам выделили по этой программе финансовые средства, на которые мы приобрели вот эти 85 берез. И у нас получилось, что и дети сами приняли участие в том, что приобрели саженцы. И по духовно-нравственной программе у нас получилось, спасибо Министерству образования, и у нас получился грандиозный праздник. От школы до Большого парка. И посвятить это юбилею родной школы, это для нас особо приятно. Скъоладзаутӕ дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты цы бӕлӕстӕ ныссагътой, уыдонмӕ ӕмӕ бирӕсты дӕргъы рӕсугъд кӕндзысты парк. Акцийы фӕлгӕтты ма скъоладзаутӕ срӕсугъд кодтой скъолайы алфӕмблатӕ дӕр, ныссагътой дзы тырты, хихджын ӕмӕ ӕндӕр декоративон бӕлӕсты талатӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр дӕр куыд цӕуы 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард, уыдон раивыныл. Ахӕм куыстытӕ конд цӕуынц Ждановы номыл уынджы хӕдзӕрттӕй сӕ иуы. Президент Бибылты Анатолий хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ 2008 азы хӕсты рӕстӕджы цы агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон дарддӕр дӕр ивд цӕуынц. Кусынц Ждановы уынгыл дыууын дыккӕгӕм хӕдзары. Кусджытӕ арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой дыууӕ боны размӕ. Уыдон ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайынц, цӕмӕй куыст афоныл фӕуой, цалынмӕ сӕ боныгъӕдтӕ амонынц, уӕдмӕ. Хӕдзары хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ хӕттыты фыстой фыстӕджытӕ, хатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм, фӕлӕ сын сӕ проблемӕ ничи скъуыддзаг кодта. Ныфс ма сӕ уыд, президент Бибылты Анатолийӕ куы йӕм бахатыдысты, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фарст аскъуыддзаг. Хӕдзары хицӕуттӕ райгонд сты бригадӕйы куыстӕй. Президентмӕ бахатыдис мӕн радтой, радтой добро, мӕн радтой фӕллой, цӕмӕй йӕ хӕдзар сараза. Мӕн стыр бузныг зӕгъӕм, хӕдзар бинонтӕ иууылдӕр. Спасибо президенту и правительству за оказанную помощь. Кусджытӕ зӕхх кусынц, нормальный лӕппу тагъд кусынц бӕджӕбӕх. Знон райдыдтой Тӕчӕны къуымӕ фӕуйа арӕзт. Республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕн сӕ къух нӕ амоны сӕхи тыхтӕй сӕ агъуыстытӕ раивын. Уыдонмӕ та ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны паддзахады сӕргълӕууӕг. Агъуыстытӕ ивд цӕуынц Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ та рахицӕнгонд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фондӕй. Абоны бон ацы фонды фӕрӕзтӕ ивд цӕуынц республикӕйы хӕдзӕртты агъуыстытӕн сӕ фылдӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. На телеканалы «Октябрь» фӕзынд райсомы эфир дӕр. Проект «Дӕ райсом хорз Ирыстоны» ӕвдыст цӕуынц алыхуызон хиирхӕфсӕн ӕрмӕджытӕ. Алӕвӕрды тыххӕй у народон репортаж. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл алы райсом дӕр зӕрдӕрухсӕй цӕуӕт! Нӕ телеканалы эфиры ӕрвылрайсом кӕсут хиирхӕфсӕн программӕ Дӕ райсом хорз Ирыстонмӕ. Ног проект уагъд ӕрцыд октябры мӕйы. Эфиры дзы рацыд цалдӕр алӕвӕрды, фӕлӕ уый фӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Ацы проекты цы командӕ кусы, уыдон алӕвӕрдмӕ бахастой ивындзинӕдтӕ, кӕд ӕмӕ раздӕр йӕ амонджытӕ эфиры рӕстӕджы пайда кодтой къуыдайраг ныхасы здӕхтӕй, уӕд ныр та дзурынц литературон ӕвзагыл. Уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы кӕмӕдӕр и телефонтӕ ӕмӕ ис къамтӕ цастӕ фӕнды уыйбӕрц. Абон у рагон къамты бон. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ бӕстӕты адӕмтӕ ацы бон ацӕуынц музейтӕм, цӕмӕй бакӕсой рагон къамтӕм. Эфиры райсом аст сахатӕй фараст сахатмӕ фенӕн ис цымыдисон ӕрмӕджытӕ, алыхуызон рубрикӕтӕ. Афтӕ ма студимӕ ӕрбахонынц уазджыты дӕр. Уыдон кусынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Ноджыдӕр ма уын дзурӕм райсом хорз ӕмӕ ныртӕккӕ Гризӕгъдзӕн нӕ студимӕ чи фӕуазӕг ис, уый. Нӕ студимӕ та фӕуазӕг ис нӕ телеуынады кусӕг Гӕззаты Лена, кӕцыйӕн ис сӕрмагонд алӕвӕрд ӕмӕ уый та хуыйны ностальги ӕмӕ уый тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм. Передача «Ностальгия» у бынӕттон Цхинвалы сӕрджытыл, ома сталинизецтыл. Ноджыдӕр ма нӕ райсомы эфиры фӕзынд ноджыдӕр иу проект. Дӕ райсом хорз Ирыстоны фӕстӕ та дӕ сахатыл эфиры рацӕуы радио. Ома ӕрмӕст кӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма телекӕсӕгӕн йӕ бон у ӕрмӕстдӕр йӕм хъуса, кӕд ӕй райсомы уыцы рӕстӕг кӕсынмӕ не вдӕлы, уӕддӕр. Йӕ амонджытӕ кусынц комкоммӕ эфиры. Нӕ къухдариуӕгад дарддӕр дӕр хъуыды кӕны, эфиры рӕстӕг ноджыдӕр алыхуызон цымыдисон проекттӕй байдзаг кӕнын. Тыбылты Эльвира, Отто Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Хорз ут ӕмӕ цӕрут тынг. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ призон бынӕттӕ бацахстой стъолы теннисӕй ӕхсӕнадон архайӕг Таболты Арсены номарӕн турниры. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дыгуры. Хайад сӕ райстой Цӕгат Ирыстон Алани, Дагъыстан, Кӕсӕг-Балхъар, Стъараполы край ӕмӕ Хуссар Ирыстоны теннисисттӕ. Къӕйтты хсӕн ерысты фыццаг бынат бацахстой Хуссар Ирыстоны минӕвар Тедеты Иосиф ӕмӕ Стъараполы крайы спортсмен Михаил Чимбарцев. Дыккаг бынат бацахстой Хуссар Ирыстойнӕгтӕ Куыдзеты Игорь ӕмӕ Бекъойты Эдвард. Ерысты ма хайад райстой нӕ республикӕйы иннӕ минӕвӕрттӕ Максим Ведмедеря ӕмӕ Кокойты Аманда. Спортсментӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой Джиоты Мирьян ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Что сказать, очень опытные ребята, с ними интересно играть, конечно же. И стараемся выигрывать. Все происходит все на высшем уровне. Мы все довольны. Мой личный результат, я вышел во второй финальный турнир. Я доволен лично своей игрой. Турнир интересный. Много мастеров спорта играют, участвуют на этих соревнованиях. И, конечно же, интересно поучаствовать, поиграть с такими игроками, как Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕн регионалон ерыстӕ. Уыдоны та хайад райстой куыд бынӕттон, афтӕ Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттӕ. Ерыстӕ куыд ацыдысты, уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны территорийыл фыццаг хатт ленкӕнӕцы ӕхсӕн регионалон турнир ацыд. Уый командӕйӕн ӕрхаста хорз хатдзӕгтӕ. Турниры хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты спортсментӕ, Цӕгат Ирыстон, Хъӕрӕсе-Черкес, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ ӕндӕртӕй. Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды уыд 65 спортсмены. Турниры программӕ уыд фӕндзай ӕмӕ 100 метры дӕрддзӕгмӕ ленк кӕнын. Хистӕр кары хайадисджытӕн та 2 метры дӕрддзӕгмӕ аленк кӕныны хӕс. Республикӕйы ленк кӕныны федерацийы президент Евгения Терлеева банысан кодта, нӕ командӕ йӕхи хорз кӕй равдыста, уый. Мы провели соревнования Медвей в Кавказ. Борьба была упорная. В этой упорной борьбе, конечно, я горжусь нашими цхинвальскими ребятами. Мы заняли второе место общекомандное. И у нас есть призеры соревнований. У нас первое место заняла Диана Тигиева на дистанции 100 метров на спине. Она же стала серебряным призером на дистанции 100 метров баттерфляй. Трехкратная серебряный призер Валиева Даяна на дистанциях 100 метров комплекс, 50 метров баттерфляй, 50 метров брасс. Дважды наша команда в младшей возрастной группе становилась бронзовым призером в эстафетном плавании, в кролевой эстафете, в комбинированной эстафете. Детки боролись, ну, показывая свои наилучшие результаты. Конечно, не обошлось без ошибок. Евгения Терлеева ма банысан кодта, зӕгъгӕ, турниры хайадисджытӕ райгондӕй баззадысты, ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацыдысты, уымӕй. Ныфс бавӕрдтой, кӕй ма ӕрцӕудзысты. Нӕ командӕйы ныхмӕлӕуджыты дисы бафтыдта сӕ хорз цӕттӕдзинад. Из 180 детей цхинвальских ребят принимало участие 65. Я считаю, что это тоже хорошее количество, потому что мы допускали к участию деток, которые уже имеют соревновательный опыт. То есть совсем новых деток мы не допускали. Для этого у нас есть внутришкольные соревнования, которые мы проводим регулярно, ежемесячно. Хочется сказать, конечно, что соревнования получились. Соревнования прошли празднично, соревнования прошли красочно, дети довольны, тренеры счастливы. Ерысты хайадисджытӕй бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ ӕхсызгонӕй хайад фӕисынц ахӕм ерысты. Ӕхсӕн регионалон турнир цыд дыууӕ боны дӕргъы ӕмӕ фӕцис паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы концертӕй. По уровню соревнований хочется сказать, что, конечно, у нас участвовали дети, которые являются призерами всероссийских соревнований, победителями и призерами. То есть это высокий уровень приезжих команд. И даже, знаете, вот команда из Пятигорска, Акварус, представитель спросил, ну теперь вы, наверное, не будете нас приглашать. Да нет, почему? Нам нужен уровень, нам нужно соперничество, мы должны знать, к чему стремиться. И, по большому счету, если мы выезжаем на соревнования, мы вывозим только команду и несколько человек лично, а остальные детки, которые остаются здесь, они же этого не видят. То есть обучение и мастер-классы, ну, наверное, лучше проходят. Республикӕйы Ленкӕны Федерацийы президент Евгения Терлеева банысан кодта, ацы ерыстӕ кӕй фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Мы планируем сделать эти соревнования традиционные. На будущий год к нам, конечно же, думаю, приедут и другие территории, как Кавказа, так, может быть, и вне Кавказского региона. Я думаю, что слава о том, как мы умеем проводить соревнования, разойдется по всему региону. Мы намеренно сделали такие маечки подарочные для наших участников, чтобы, знаете, как у нас сарафанное радио – это лучшая реклама. Увидели, прочитали, задали вопрос, заинтересовались, приехали. То есть мы хотим, чтобы так у нас и получилось. Ныридӕгӕн нӕ командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны ног ерыстӕм. Уыдон цӕудзысты ӕввахс дыууӕ мӕйы мидӕг республикӕйы ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Ближайшие перспективы – это участие в открытом чемпионате первенства Республики Северная Осетия Алания в конце ноября, начале декабря. И в конце декабря у нас наш чемпионат республики. Мы приглашаем взаимно спортсменов из Республики Северная Осетия Алания. То есть, в принципе, мы начали работу с федерацией Североосетинской, поэтому думаю, что это будет на пользу и нашим спортсменам, и пловцам из Северной Осетии. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.